Awe e hues a tuma un desishon ku nos por bisa eigenlijk e no tuma un desishon, el a bisa ku e no por tuma un desishon den e kaso aki i e ta bisa ku tin diferente opshon pa nos bai òf nos ta apelá su desishon òf nos ta bai un kaso sivil. Pero e hues tabata bisa e ta haya ku eigenlijk e desishon mester wòrdu tuma dor di e formador. Ku e formador tin sufisiente informashon, mas den e sentensia aki a bira si bon kla ku e señor de Meza aktualmente no tin ningun debe, no tin ningun atraso, no tin nada ku pendiente ku e Departamento di Impuesto. Ke men e ta bi i esei a wòrdu bisa vários bia, pero awor tambe e hues a pone riba papel ku esei ta e kaso. Ku ya, i awor aki, segun e hues tambe, e desishon ta na e minister president, ta na formador, ta na señor Eman. Nos komo ekipo huridiko di señor de Meza lo bai evaluá e sentensia aki sigur, pero nos lo promé ku tur kos nos lo warda promé e reakshon di e formador kon esei lo kana, kon e lo tuma un desishon. Pasobra nos ta bisa tin dos kos kinan, e echo ku e nombrashon di señor de Meza komo minister i komo siudadano su derecho gewoon riba un deklarashon di impuesto manera tur hende. I enan tin un diferensia di opinion aparentemente ku DIMP i enan eigenlijk no a bini un desishon awe. E desishon si t'ei ku señor de Meza nos manera siman pasá kaba m'a bisa. Lo ta sali na kla ku no tin nada ku señor de Meza tin pendiente, no tin nada ku ta impidí pa e no bira minister. Nos tur sa tur investigashon a tuma lugá, investigashon hudisial a sali positivo, investigashon di Veiligheidsdienst a sali positivo, investigashon di mot a sali positivo i tur otro investigashonnan ku mi ta bisa tin bia tin mas peso di esun fiskal, apesar klaro esun fiskal ta hopi importante tambe. tokante integridat, pero si un hende ku ta ful kla ku esei, ku no tin nada pendiente, ku tabata dos bia minister kaba, ku no tin ningun problema otro kaminda, e lo ta i e no lo por bira minister, ora nan ta bisa ken si por bira minister.